Topa in eite hong ompih in ah, hun sia tampi kawmkal ah eite hun pha hong pia. Bek tham lo in ah, hih lai mun ah hian ah Lanpang mate a ni niang nipi ci zong mate. Amaute in ah, pute zong sungte ahi zong in ah hong it hong ngaihna hang in ah, sagawh ngah bek tham lo. Pu zong a beisa hunte a sangin ah hong nop tuam zaw, hong dam zaw maw, in ah i muh ciangin ah i lungnuam ngaungau hi. Topa hoihna phat phapha hi hang, Topa min na thansa ban ah thang tawntung lai ta hen. Amen. In ah tuni i hunte a kipan to hi ni in ah, Patna la ding 74, leitung nopsaknate sangin i vekpi in ah cin lam in sana Patna thungetna pen ya, Uman ci ni. Amah tawh nei ni, tua man ah tuni pen hunpi sermon cih dan zong kigin om tuan lo ahi hangin ah, hun i lun nading in ah Lai Siangtho pen i lungngaih ding in ah, bang hiam cih leh Late nambat 133 tang khatna ah, en un, sanggamte pumkhat suak in a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam ci mate, i simkhiat Lai Siangtho kammal om bangin ah, Topan tuni in ah a za mimal kim khat ciat ading in ah i thupha sanna Topan hong hisak ta hen. Amen. Tuna lai mu le 74 din lam in sa ni. Nopsaknate sangin Topa kong it zaw hi. Kisia ngei lo nopsakna in Topa in hong pia hi. Topa in hong pia hi. Hong it hong ngaihna a thupha kei pa gen nai thei. Hong sawt siangthona a thupha kei pa gen nai thei. Hong it Topa, na tungah lungdam ung Pa Pasian, tuni in ah i dam lohna hangin ah tu le tate hong kikaikhawmsak in, keimah a cing lo pen hun ap thei dingin ka nuntakna nong zat manin nuamin na min kong phat masa hi. Kha Siangtho biakpiakna sungah nangmah hong kihel inla, kote lai-ah na hong sem ta in. A dam lo pu nuntakna mahmah zong dam siangthona tuni sun nitak lam ka ngahna a thakin hong hisak in. Ki-it ngaungau in Topa, neih val lam val hi lo u niangte tungtawnin Pa Pasian, neihsa lamsate sukkhia in, Pa itna hangin Topa, vok hong gawhkhiatna hangin a kikhawmna tate innkuan in a lamdang ki-itna a thakin ka tawpna hong hisak ta in. Hun sungah Kha Siangtho in lam hong makaih a, a siangtho a namtui nong sansak ding le a kipat pan a laizang a tawp dong siangtho namtui in nong san ding lunggulhin, sihna len zo la thokik Topa Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut siangtho sungah a thakin hong ap ung kong biak Pa Pasian. Amen. A paito zazat ni in ah, hih bang hun ciangin ah, sagawh tuakte ahi zongin ah, sagawhte ahi zong mate, tuate thu gen mah a kiza nuam tek hi mawk in, hunpi cih khawng pen a kiza nuam masa hi khol lo se. In ah, tua bang mah in ah tun, hia a kuan lamte maw, hia a mipite ahi zongin ah, amau a gen nuam peuhpeuh te hun pen ni in, tua khit ciangin ah amau a gen nuam tengin a gen khit ciangin ah hia inntek lam pan in ah thu genna ci ni maw, a gen nuam peuhpeuh mah hun hong zel hi le. In tun ah a kuan lamte a sam to hi pah ni le. Tu tungah pen sagawh pen bel ko a kiging khol hi vet lo in ah, ka pa dam lo cih ka zak ciang ka pai in ah, tua ciangah ka pa kiangah, "Pa aw, nang bang duh pen duh loh mahmah nei kha ngei," ci se, "Nang bangmah la nei zo vet lo in." Tua leh, "Nang sa khong duh lo maw?" ka ci. "Sa khong na duh hia?" ka ci. "Nong kawhtak duh mah lo ding, tampipi in ne maimai ning ei," hong ci. A tua pen ka lungsim ah om cih tak a hong om ta ahih ciang a lawmpa kei dong phone. Lawmpa kiang a ka pa'n tua ci ven bangmah lah nei zong het het lo. Tui dawn le zong, tui bek zong sik keu nih, sik keu khat cih khong a dawn hi a. Lungkim nading ah bangci na sa, vaihawm leng hoih na sa na. Aman ne zo takpi ding maw le, hong ci thei lo. Tua ci pong ahih ciang a, ci kei zong, ci phone tuaih tak, thawngte tawh kiho ni, ci amau. A pa ta hong kiho ni, hong kithukim in. Ei a dia bang, mi a dia bangmah hi lo hang a, ei a dia i neih lian pen hong suak in kawh. A ganpi lah hi zo lo. Ka naute bang ka het lo hi in a. Tun a buh pok khong a kibawlsak maimai hi in a. Bangmah a dang zong a kibawlsak zong het het lo hi in a. Zet song khai cih zong bangmah bangmah a kihih zong het het lo ding hi ka naute a kuam a kuam kote khong hi zong. Nong theihsiam kul vak in tu tungin le khul cih takin a khul a hi cia kiom hi in a. U Niang te cih tang a kici khat cih khong nong cih khak uh a leh cih tua thu. I pan kam nih khat a nek thei a leh cih man bekbek a bung le beng a kivaihawm thut hi cih nong sang siam dih tua hong gen hi ngei. I ngam i lei kibang lo i ciang, i omna kibang lo i ciang, na cin dih haksa mahmah in nong theihsiam, inntekte, pi le pu, u le naute nong theihsiam kul vak in bangmah cing lo a, ka neih dongdong thu ci ngai ve ni e ci. Hih bang nong sansak uh ka lungdam pen lo. Tua ciang nu le pa, i thei lo. Ko lam a bang bel, hih bang sumsang aw ci bang kihih ngei khol lo, thei ngei lo kei lo hih bang maw. Ci bang a, pa pen ci bang a ci ta. Hih ve ni ci bangmah nei lo hang. Tua zong bangmah kicing nei lo. Inntekte a vive hih mai zaw ai ve. A hiang a om sunsun den ciang. I ne tek dia, tanten a huan bangbang, ne kisawm tek, kim tek dia kuamah ciah suak lo maw, ne kim tek kisawm dia. Ka ut a, tua ciang, ei, nam tuamtuam nunga, eng lo, Niangnute mawh khon nang aw, ei zong om hi leng. Hi nuam tak mai ve hang maw, i ngam le lei kibang lo a, i omna kibang lo a, nong theihsiam phot lo ko ven maw, i pi pu ten ci, tua teng, ka nong ngen nong ne. Gen bangbang khong hi lo dia, made. Tua khit teh, i ya, tek ten. Amaute a dingin a thungetsakna ong nei ding, tua khit ciangin a tawpna la khat sa lai ni in a, tua khit ciangin a zawhna kohna ci dan in a nei ni in tun, tek lam pan na, gen bangbang ong leuleu nei leh. Laisai lungdam hang ei. Ina ken zong ngen nuam, lawmnu zong ngen nuam, pan zong ngen nuam, nun zong ngen nuam, ngen nuam tam lua. Ayang, tate kong kala, lamin zong dan ni, lamin ngam het lo ina, ute ang pai di. Thei khol se lo, sun pawl a, nitak nai 2 pawl khawng a, lai ang te ka pai lo te ding a, ute ang pai in, nai 1 khawng in a, te di ma tung in ti ciang a, hong pai lam thei pan. Ina, ya, le, u no zong ti da mang ti thei. Ai man ina, pa ve, pa la tin. Ngai ang pai kei, maw kai ciang mang om thei ciang ina, u thang ngen masa hen la. Tua khit ciang ina, a ngen nuam te ina, ban ina ngen kei dih dong e, u thang. Tua khat ngen sak tua khat dih ni. Bang a hun sia kawm kala hun hong pia Topa tungah lungdam ei. Ina, Topa tungah lungdam. Ina, ci ni, ko bel kum sau lo kong pai lo ko bel sawt. Mawtaw khawng zong lo lut, lut lo ciang a cycle khawng hi leh tua om te hiam cia kikum kum. Ka cia mawtaw ka muh ciang a ken lut lo ka cia leh ei kei zong a ci a cycle tawh mah a pai ni a dan a ngaihsun ka cia kei zong ut zawh ngei ci na. In ton to hi ung ina nai 8 khawng a kong pai ua leh nai 9 tua vante khaimangte saya pan tampi tak lawmte nong te in nai 9 le lang ang ding zo pan maw. Tua gei omna tawh tua banga in kisik hi lai pen nai 6 le lang khawng maw, kisun hi na. Tua bangin zong pa zong ko mawhna sang na hoih zaw ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Tak ciangin a naute na ka tangpite nipite zong hih banga vaihawm theih ve napi takin ah ka lung dam hi. Tangpite nipite zong na bang lo a cih takin ah, ko zong pai le ung i zinpi a ka neih uh hi na, na lan kong pai le ung. Thu khat la khat om le zong amau thiang mah a, a kibusa hi na, amau buaipih di, amau hi na, kei bang ni vei kum vei zong a tu hin ta hi ing na, hi bang a sungte, kote i thei a, Pasian nung koih, ma koih ka nei uh. Ka lungdam mahmah ci a tak hi na, pulak nuam ing. Amen. Isaac in ah, a tate kiangah, Esau kiangah thupha hong pia nuam ka hih ciangin ah, sa mehlim pen hong bawlsak inla, tua khit teh thupha hong pia ning ci sese ahi. Tua bangmah in ah tuni zong laitak ah naute in ah, pite in ah zong in ah, pa lungnopna, lungnopna, tuni in ah lungkim dia a ut manin ah, a neihsa uh, nei hang va, cia neih val lam val hiam lo in ah, zuak leng zong Kawl lam bang hi leh teng 10 val, teng 10 le teng 5, nga sawm le guk a kikhawm ding hi. Amau lam zong tu bang mah hi na. Tua bang mah hi na. A neih val lam val hi lo, a neih lian pen an pop hi na. Pa lungkim na di, nu lungkim na di, sanggamte lungkim na di ut hi na, Pasian lungkim na di ut hi na, hi bang a nekkhop nang bawl khat pen, nakpi takin ah lungdam, pa zong lungdam, nu zong lungdam, ko, sanggamte lungdam hi, ta takin ah pulak nuam hang. Maisak hun kong zin cil bang lo a cil dan in a bel a piang bang bang a, kong a zong kigamla a, ei deih bang ma zong na kisem thei lian lian lo a, a hun la pang pai khak pen, amau zong hampha, ei zong hampha hiam, khat in a pulak nuam hang, bang hiam cih leh, a pa dingin ah Jacob in thupha a bawl khit ciangin ah, a u sabeng dingin ah, a pa lungkimsak nuamin gam sungah sabeng ah a pai ciangin ah, pa, ne ta aw leh a cih ciangin ah, ei, tena nang hi lo na hiam a cih mang zong om ahi ve maw. Tua ahih manin ah thupha khat bek om lo hiam pa aw, na thupha hong pia in, ci-in ah, a pa tungah a nget ngeungau dan in ah, laitak ah, angkite zong hih bang hun hoih pen lap lai hi ci a thak in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah a thupha zong ngah ding hi. Naute zong thupha ngah ding hi. Cidamna thupha ngah ding hi. Sum nu sum pa zonna thupha ngah ding hi. Tu le ta, kawmkal ah zong thupha ngah ding hi cih pen lametna lianpi nei uh. Tua ahih man, tua ahih mah bangin ah Topa in thupha na pia hen la, nupa ki-it in kikhantul in ah, cidam in ah, ko zong zinpi a ngak pen a ka neih mah bang un ah, ko bek hi lo in ah, a zin a lengte zong a do zo, a vak zo ding in ah, amau a omna mun ah zong Topa in hong lapsangsak lai ta hen. Tu hi in ah, amau pen ci ni in ah, pa in thupha a piak theih lai, nu in thupha a piak theih lai in ah, hih bang a hong hih khak, den a ka gensa mah bang hampha lua, a hampha lua mahmah hi. Ko zong hampha kisa, amau zong hampha kisa in teh, nuam ung. Thutak ciang hih laitak a hong pai u le naute zong, sa duh man, tui duh man hi tuan lo in ah, it le ngaihna om kei leh a kipha hi lo hi man in ah. Lai. Hong sik kha, u le nau, sak pan khang pan, u le naute tungah zong, Nakpi takin ah pi le pu tawh lungdam hi ci-a takin hong pulak nuam ing. Ina, kei kong gen hi tua zah ciang hi tak ni ina, naute a banbang ina, naute tung tawng ina, tu ena. Ni lungdam ah ahi, Topa thupha pia hen. Ai, Pu Thang Lin zong gen, ina nuam hang. Ina tu tung pa pen, hi takin ah Pasian thupha zong hi ina kum 90 val bang nuntakpih ina. A kum zong hi ci, mi bel kum 100 khawng pha ina, a cidam mahmah lai, a lungsim khawng tei mahmah lai khawng zong a tam lua hi napi in, a pa bang bel kum 100 bang pha nai het lo, 90 le cih khawng, 92, 93 khawng hi pan napi in, a lungsim khawng zong mawk ina, a ta zong bei ina, cih khawng ciang a, sawt vei zong nuntakpih nawn lo dei ta cih hun khawng zong om ina, tua kawmkal ah, sakingawk cih pen aana hi lo napi in, ahi zong ina, ei Zomite i lunggulh khat ina, sungsangawk cih mah, an tawi cih mah, a tuamtuam sakingawk om ina, tuate kawmkal ah sangawh ding a i lawm ci ni, kilawm a ngawh thei a kuamah ciat in pen ngawh ngai. A zong mi bang hi leh a tum kuan lam sa ai tam maw ci ina, a kuat tek sanggam teng ina ngawh ngeingai ina, nuam, kinuam maw, kinuam in i pa dam lai bel sa, kei bang bel sangawh deih ing a ci lo mah e. Midang ciang ina, bawng nong ngawh uh a, sial nong ngawh uh sam ina, tua i pa dam lai a, no i hih zawh tan, tan bawk nong ngawh uh pen ka lungdamna lian zaw. I pong mawk ai ve. Tua ciang a, a kuat tek sanggam teng ina zong kong ngawh ngeingai ina, a ngawh ding teng bel a kim bekbek tawh kibang in, tua kawmkal ah U Niang kisam kei lai. Ai ciang a, ka mah zong ngen ngen ina, pa zong hong gim pian leh ciang a mah U Niang man zong ngen ina, voksa na duh na ci na mun mah ngen ngen ina, kei zong huk pian e. A ngen pian ciang a, pa sia huk ina. U Pau pen tu ina, nang veh ding a, vok ngawh ding a, a vok tung a tuang ang pai lanlan ta hi ka ci. Kiciamnuih thei ina. A tung a bel bawng ngawh ding a pai ta e, bawng tung a tuang e ka ci. A yang a bawng laih kik ina vok tung a tuang ci na aw pa ka ci. Ci dan pa kiciamnuih muih ina. Ngawh zo le bel lunggulh lel mah kai ni maw. Ci ina amah cian lai kei maw kai ciang a. Nidang ciang a, i pa kong nun sakin ding ina, a sialpi sialtang ngawh se sang tu tung a, pa dam lai a, amau i hih zawh tan, hih zawh tan bel, bangmah nei kei cihna zong lo napi in, i hih zawh tan kikim lo maw. Ai ciang a tu lian a amau pen a khawisa uh hi maw. Leitawm zong hi lo, a khawisa uh a man lian ding khat hi ci kei maw, ai ciang U Niang ina khawisa om hi ci kei ciang a ei zong ina cih tak ina, ei pawlpi ta leh i nek i dawn zong hi khol lo. Ai ang a, nidang a U Khai Thang, pai a U Khai ina, U Thang nuphal pa ina, sumpa sa ngawh ciang lap lai a ci a, thubul hu dan khat a. Pa dam lai mawk ai ciang a, lap lai sa kei kai ciang a, vok hi ta leh i pan zong lungkim ai ciang a, kei zong lungkim ngap lel e. Ina, nidang ciang sialpi sialtang ngawh se sang ina, tua vok ngawh pen U Pau tung mahmah lungdam maw. Ina, U Niang bel i sanggam khat ngaih lohna uh, i tuambawlna zong i se kei. Ina, a pa ciang a ngawh nuam ding e maw. Ai ang U Pau ina thukimpih kei leh ngawh het lo ding hi maw, kai ciang ina, yak ina U Pau tung a lungdam maw. U Pau ina ka sung pa hi. Ai kei leh, hihte ngaih dingte mah hi. Ka zi ka ngaihna hi lai a kilaksak kei cih lungsim peksia nong piahkhia suak ahih manin ah U Pau in ah midang in ah ngai kei ka ci ai phial zongin Ai kei leh a ngai mah maw. Ai zongin ah tu tungin ah a ngai mahmah hi. Hun tampi bei in ah sang mawh hi cih tua lungdam a kiko hiam hi mataw. Hi na. Hi a thu dang khat bang hi leh i cih takin bel i nek loh khat leh cia thak ngah khol lo. Ai ang i pa kum tam khit zawh ahih manin ah amau i hih theihna tan tawh ahih ciang kilungdam suak ve maw. Kilungdam in ah ka ngawh ding. Naute tengteng kim kei ta ahih manin ah ka lungkim maw. Ka lungkim mahmah ta inteh. Lungnuam mahmah ta inteh cih tua kiphawksak hiang hi. Hi na tuni zong lai-ah u le nai teng zong ei pua bel kitam nawn het lo ahih manin ah ei i teng nong pai uh pen a kim hi pahpah lel dingin ah ngum mawh ing ei. A ngai tek pai tek na hih manun ah nuam mahmah hang. Hi na en ciangin ah voksa ne teng in ah tanute bawl dandan ne in ah a khit ciangin ah voksa ne lo zaw deuh te adin zong a khawng hiah u miante mai nong bawl in ah sanpiu le aktui khawng mah ne in ah i vah zawh tantan ai tantan khat a nong neksak deuh tua zong i thum le lungdam i ko hang ei nong pai uh maw. Tua i ni le hi na tutung cih zel takin ah pa natna hangin ah Pu Thangte, Lunlungte, Cikha panin ah a kuamah ciat maw, tuk tham lo in ah Sianbawi zong ma pan hong ciah in ah naute zong ut ai zong i ciah zo nai lo. Hi na pa zong lungkim in ah Sianbawi tun bang ciang nuam a ci hong dam kei cih khawng. Hi na khuapih tuipih ten zong a nat a kipan tu ciang dong aktui aktak tawh hong veh kei. Hi na thatang tawh kuamah ciat nong veh nuam mahmah maw. Lungdam kiko hang. Hi na hih banga pa natna hanga na tu laitakin ah hun khat, hun hoih khat lak kik thei in ah hun pha khat zang, hong zangsak thei Topa tungah a thakin ah lungdam thu ko hang. Topa minthanna ngah ta hen. Hi na lawmnun, ngen nuam na nei na. Lawmnun ah letsong khat pia nuam in ah. Lawmnun letsong pia hen la, tua khit ciang ngen mapam lai le lang ngen to suak lai hen la, nawn kei le la. Ci ni, lawmnun ah letsong khat pia ni le. Lawmnun. Sai a kilei manpha lo ai tawm bangbang. Ci ka ken na hong pau le. Hun nang sa sa ke no le. Bang le. Lawmnun, na ngen le. Tuni hun sia hun kawm khau tengah, i bang a hun hoih hun nuam, ei teng hong sak hong ngai, Topa tungah Amen. A nipite hong pai ciangin ah, hong pai ciangin ah, tuate hong pai ciangin ah, ko loh zong ka ci hun na gawp in ah zong hopih zo melmel lo e. Hong pai in hong pai ciangin ah, amah hong tung phet in ah, i pa kiang, pa hopih, a hopih ciangin ah, thusuak hong ngaihna man. Tua, pa lungkim nading an kuang hong lui in ah, hih u Paute mahmah zong lungdam mahmah ung. Tua ciang amau zong mawtaw hong haiza ding, hong pai ding, i le ngai a makte teng, a tate teng zong buan ding ci in ah, hong ngen ciangin lua lungdam ciang e maw ci in ah, tua bang khawng gen hong ci zel in ah, tua ciang mawtaw senpi lo, cycle tawh hong pai ding ci leuleu in buah la zuzu ta in ah, in ah a makte nih tawh maw hong pai in ah, vok lianpi khat kong puak in ah, hih lam panin hih bangin hun hoih hun pha hong ngahsak ahih manin Pasian tungah zong lungdam ung. Ka ngangte uh pen, ka nite uh pen thupi mahmah thei in ah, nu it dan siam, pa it dan zong siam, sanggam it dan zong hong siam in, kote in bangmah hih zawh khat zong nei lo. Ka sanggam numeite uh bang pen ko tu laitak pen pilna kizong in ah, sum le pai tawh pilna kizong ahih manin ah, en zong kihuh zo lo. In ah ka tate uh bang pen sum tha lawhlawh in ah, sangkah cih bang in ah, min bang a muh ciang a, he, tuai luai na tate khawng. Tua dan in ah a om toto in ah, sum zong zong om nai tak lo ahih manin ka sanggam numeite uh, ka makte uh zong silh le ten khat zong paih zo nai vet lo. Tuni ciang dong kipaih zo nai lo. Mite i leh suaikhi khawng ki-oksak in ah, suaitau khawng ki-okbuhsak in, suai bilbah cih khawng kimuan ziahziah. Ko zong a thei lo hi vet lo. Hih nuam lua ahih hang a, a kihih zo vet lo. Pilna kizong photphot ahih ciang a, bangmah zong ka sanggamte it nading zong nik le puan zong ang guan zo lote hi uh. Ahih hang amau tuate i nau bangmah hong phuh kei e, bangmah hong pia kei e, amau hong it kei e zong hong ci het lo in hong it mahmah ahih manin ah, lungdam mahmah ung. Haksatna buaina khat om le zong tu lai ko ung hoih lo ahih manin a lung uh nuam lo in phone hong set den in ah, hong pai un, hih lai ah hong pai un. Min inn hong sap sawm hi ven, no na om nading uh, buak ko mi sap lo in ka naute om nading hi, ci hi ung khawng hong ci ngeungeu in ah. Tawlkhat bang naupangte sang hih lai ah kah thei lo ahih manin ah, na lai khawng khen vei sang bang kah in amau in, a inn fai tam pua hong koih in ah, thing ahi zongin, tui ahi zongin, vanzat kei a deuh amau hong sik in ah, um le bel hong sik in ah, cih bangin ah, ka haksatna te hong dawn tangtang ahih manin, a nunpite zong, a nunpite tungah zong lungdam mahmah ung. Lungdam mahmah zong amah, bang cia, pasal pilte sungah amah na om kha ahih manin ah, kote a sung a pute hong it kha ahih manin ah, U Paute zong, U Pau tungah zong lungdam mahmah, mi nuamsa, mi thupite innsung bangkua a na lut kha ahih manin ah, ko zong hong pi bawl ahih manin amau tungah zong, mipite, ngangpite tungah zong lungdam mahmah, naute zong, tunote zong hong it thei mahmah in ah, ka lung uh kim mahmah hi. Ko hih thei khat zong om lo in ah, bangmah kamsiam zong a hopih zo lo in ah. Tu tung bang pen siavuan na leng kikan kei in ah, ka siavuan pa na leng uh zong a hopih zo vet lo. Ka ngangte zong a hopih zo vet lo. Tua dan in ah, amaute hong itnate hong lak den in ah, hih bang in ah, sa kawng hong ngawh kei zong lungdam mahmah ung. A tanu, a tapate, a suan a khakte, Topa in ah, pi le pu i thupha a bulh ding in ah, a kisawm pai suak in ah, Topa in ah, thupha a bulh ding in ah, lungdam mahmah ung ei, tua ciang hi, khual tui tang ci khawng hong kuamah kisam man lo in ah, inn le pa mah i le ngaihte zong kisam man lo. Pa sinat tawh kisam man lo in ah, i le ngaih khuapite, khuapi tui cing keng tawh kihih in ah, no zong khuapi tui cing keng tawh i le ngaih keng nong pai kim man zong lungdam ung. Tute pawl a, ute zong hong pai zo in ah, U Thang bang pen, na tui a ne ne, nai a kuanna a le, na papi nai bang ta sa ci leng pen za tui ne, tung sung nung ding mun ci khawng hi na. tawng ciang a, na tawh ci ba sang ta o, a ka ci na, mi te na ni tai ci na. Tua bang pipi mah in a, Luang Kham in a, a ni Lun tawh maw, hong pai to in pa ve a, hong pai to in hong ngo ai mah in amau tungah zong pa itna hong neisak in, itna, te itna hong neisak in. Hi, Kawlgam le ta le kibal bang a pen, bang cia i ngeih tuamtuam om hi mah ta se le Pasian in amau te nuntakna hong hawlsak in a, cidam takin i nong tun ciang manin amau tungah zong lungdam in, Topa tungah zong lungdam in. Pa zong ci le mai a kuamah te hong tun ciang, sanggamte hong tun ciang, Kawla ute zong, naute zong, nite zong, Cikha ate zong in a, Dampi lam ate zong in, Lianbawi mahmah zong ai zong in, cidam tak hong tun ciang in a, lungnuam, amah zong a lungnuam in a, a nui khawng za za in, zan lam sang in zong, pa pen dam zaw hi ci, kote in a, mawk ai manin a, lungdam mahmah ung, pa zong a tam zaw in, dam zaw in maw, ci le ngaihte nong tun ciang in dam semsem hi ci in zong thei ung. Ina, tate pen hong cian nuam thei mahmah ina, kihoho in, a pun zong pen ngai mahmah ina, tute zong ngai mahmah. Kum tam ei kei zong kum 2 kum 3 vek zong pen ina, ai zong ina, tu in zong amah pen dam lam hong manawh semsem ahih manin a, a kuamah teh, i le ngaihte nong pai man un maw. Pa kiangah nong hawh man un zong nuam. A pi pa pen dam semsem hi, ci-in zong maw, kei a hang lungdam mahmah hang ei. Tha hong ngawh nipite tungah zong, ngangpite tungah zong lungdam mahmah hang ei, tua teng hi ei. Sui a cia lam lawngman a la ka nuam ci tak nuam in maw. Siang pa zong hi cin hong dam to zel in a, ko den ciang an lek kham ciang in paisan mai nun lawm na bel nusa lai pan zong in a tua hong nuam tak in. Ya, thungetsak hun ci e. Ka nuntaknate uh hong bawl a, hong kem pa Pasian. Tu sun in ah, hun hoih manpha khat hong ngahsak in ah, Topa, Pa na theisak kawmkal ah, Pa zong nuam tuamsak in, na lan panin ah, hih lai-ah, U Niangte zongin ah, Sawmtete zongin, pute ngei, pate ngei, Topa, hun haksa hun siang kawmkal ah, Topa thupha hong pia in, amau khawisa ngiat ahi, vok hong kuaina, sang kuaina, Pa Pasian, nangma hoihnate hong musak in, a khuazang un ah Topa hi ta leh, i le lai-a hong pai hong beh, hih lai-a U Thangte a kipan a kuamah ciat tawh, tu sun in hun pha khat a ngahsak thei in ah, hih lai-ah tunote thupha pia thei dingin hun pha ngahsak Topa, nangmah in kong pai tu ka muh ka muhna te hong maisak ka na hong natsak khempeuh damna piaksak in. Topa na hoihnate hong sak in, thupha hong piaksak in. Pu Niang mahmah zong Topa, hong pau a dingin ah thupha na hong suaksak in. Topa, bek tham loin ah a tate a dingin thupha na hong suaksak in. A pasal a lawhtinsak. Topa, a pasal a dingin ah lungdamna suak in ah. A pasal a hong ciangin zong pasal in zak nopsak sa a, lungdamna. A pasal zong Topa, a zi hangin lungkim ngiat ta Topa, a thei ngiat dingin le khan kituk ngiat in ah Pa Pasian aw, khamuannate a ngah Topa, Topa, a dam, a mo a dingin thupha hong suaksak in. Tu laitakin a om thei lo ahi Cinte te zongin ah, Lianute, Sangte te ahi zongin a kipan Topa, Cin Boi ahi zongin a innkuan un thupha hong piaksak in. Topa, Sawmte mahmah nu le pa dingin thupha na hong suaksak ta in. Nu vang ngiat hen la, pa vang ngiat hen la, nu lungkimna, pa lungkimsak, tapa muanhuai Sawmte hong suaksak ta in. Topa, a zi hangin, a ta hangin zong a nu lungkim hen la, a pa lungkim hen. Pa Pasian, a hoihnate musak in. Topa, innkuan hong suaksak ta in. Ka pa bang ci le lungkim thei ding, ka pa, ka nu bang ci le lungkim thei ding, ka zi bang ci le lungkim thei ding. Sia ka lai, sia thei ding la. Pa Pasian aw, a thei ding la. Lungkim sak ta, lungkim sak ta. Pa Pasian, tuni a hong sangawnate thupha na suaksak, suaksak ngiat in la. Topa. Ute piakte khat zong om kei. Ute tungah, sungte tungah a om ahi. Thupha tuni in ah, Pau Niang tungah zongin ah, Topa, Sawmte te tungah zongin ah, hih lai-ah ka upa tungah zongin ah, Topa, biakpiak a hong pai thei lo ahi. Cin Boi ahi zongin ah, Lian Nu ahi zongin ah, Sangte te ahi zongin ah, Topa, Cinte te ahi zongin ah, Sangsang ahi phial zongin, ta a tu a tate ahi zongin ah, thupha a tuni in ah a ngahna ni uh hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, hih bangin ah ka ngaihsut uh ciangun ah sum tampi man in ah khat veivei sum kisat kha thei ding hi ung. Ahi zongin Topa, a kimu thei lo sumte tungah a kipia thei thupha, pute tungah a om thupha tuni in thupha tawh inn lam zuan ngiat hen la. Topa, pa in ah tu laitakin ah lungmun ngak in ah Topa, tute tungah, makte tungah, tate tungah pia thei ta kei leh Topa, ama a lungkimna, a lungdamna in ah Topa, na lianpi sem a, tuni in ah Topa, U Niang ahi zongin ah ama suan le khak, a tute ahi zongin, a tate ahi zongin, a pasal ahi zongin ah, a beh a phung teng in ah thupha a ngah ni uh. Pa tung pana a piang thuphate a ngah ni uh. Pa tung pana a piang thuphate a ciahpih ni uh. Hong suaksak ngiat ta in. A nupa un ah kikhantu ngiat hen la, a nupa un ah ka pasal hangin ah, ka zi hangin lungkim ing ci a cih ni uh suak hen la. Topa, numei tungah pasal tungah lung le khuangaihnate om lo in ah, teek lukun guai lukun a sih dong un ah, a nupa un ah a kikhantu ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Sawmte a kipan Topa, ama unau ahi Cin Boihte a kipan, Lian Nute, Cinte te, Sangte te a kipan Pa Pasian, a tate uh a min zong lo kim thei keng. Bek tham loin a zite uh Sangsang a kipan ahi zongin ah, Cin Boi ahi zongin ah, Topa, a zite uh, a tate un thupha ngah in ah, etteh tak cing innkuante ahi thei ding le pi le pu thupha ngah takpi uh a ci thei dingin ah innkuan nuam ahi thei ngiat dingin tuni in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni a kingosa in ah man nei suak a thupha ngahna, thupha kong honna ahi thei ngiat dingin thupha nong piaksak ding le tuni hun phate sungah thupha tawh hih lai-ah na tate innkuan in inn lam a zuan ahi thei ngiat dingin thupha nong piaksak ding na Tapa Jesu min siangtho suangin thu ngiatsang thupha hong piaksak kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Hih tawpna la ding 329, thupha guah bang hong zu ding hi, cihte tuni a min sa in ah, tawpna hun zawh lungdam kohna le NH David Ngan Kuang te a ding thu ngetsak ding in ah, pan hong pai U Thang kong ngai. Pai mu le. Na khempeuh a piangsak a kote hong nei Topa Pasian, nangman ka kipatna uh a laizang a tawpna tu ciang dong nokkhakna nawngkainate om lo a hunte nuamtaka nong zawhpih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Na min thang hen la, na vanglian tawntung ta hen. Pa aw, den ciangin ah a nek ding uh an kuang an keute tungah thupha hong pia inla, ante tungah mehte tungah thupha hong pia inla, ka nek uh ciangin ah pa mahmah zong dam in ah khanthauna suakin hong pia ang luikhia, hih laitakah nipi gangpite innkuan tungah zong cidamna, lungnopna, suahtakna, lungsim suahtakna, pumpi suahtaknate ngah ngiatin, nangmah hoihna thangmuh ngiatin, Topa masa supna zatnate Topa nangmah in a zah za khatin hong dipkiksak a, Pa Pasian nangmah hoihnate hangin tuni-in ah ciah khat i gangpite koi mahmah zong nangmah in lamkal ah sunawngkai thei vangliatna khempeuh tawh na kibelsak a, cidam lungnuam takin i luplo a tun theihna in Pa Pasian nangmah in thupha hong piaksak in. A kiluikhia an kuang a um khempeuh a ne mite in ah cidamna suak in ah upna itna lawpnate ngah in ah, hih hangin ah Topa nangmah hoihna ka thangmuh ngiat nading uh lunggulh in ah nong piaksa an tua thupha nong tunsak ding ut in ka Topa Jesu min tawh thu ngen in na khut kuang muan a zong ka Puipa Pasian aw. Amen.